Mejuah-juah man bandu kam kerina, teman-teman pendeta, vikaris, pertua diaken bage pe detaser, si ersikap-sikap kam lako mabai sermon khotbah mingguta guna tanggal 17 Agustus tahun 2025. Berikut isikapken kami piga-piga catatan sermon man bandu, janah ope kam ngikuti channel enda, ula lupa subscribe gelah berkembang channelta enda, janah share man teman-temanta si langa meteh, gelah reh teremna kalak si tersampat i bas kehadiran channel enda. Aku Pendeta Sinar Ganta Barus, bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Ersikap lako mabai sermonta genduari, mari sibenaken alu ngoge invokasio. Invokasionta i bas Galati 5 ayat 1a. Kita enggo bebas genduari, sebab Kristus enggo mbebasken kita. Ogen ibuat i bas Galati 5, Galati 5 ayat 13 seh 16. Iya. Bagenda katana, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ula kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siataken kam, metengetlah. Adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ula iikutkenndu perukurenndu secara manusia." E maka bengket kita ku bas bahan khotbahta. Mazmur 34 ayat 16 seh ayat 23. Bagenda katana, "Kalak si tutus iperdiateken Tuhan, adi erlebuh ia ialoi Tuhan. Tapi kalak jahat iperimbangNa, e maka kenca ia mate mis ilupaken. Erlebuh kalak bujur man Tuhan, ialoi Tuhan ia, ipulahina ia i bas kesusahenna. Tuhan nemani kalak si lanai piher ukurna, isampatina kalak si enggo bene pengarapenna. Kalak bujur pe mbue ngenanami kiniseran, tapi ipulahi Tuhan ia i bas kerinana nari. Badanna tetap ikawali Tuhan, e maka la lit sada pe tulanna si penggel. Kalak jahat mate perbahan kejahatenna, kalak si ernembeh ate man kalak bujur la banci la iukum. Tuhan si mulahi bangsaNa, kalak si ndahi Ia mindo penampat, tentu ikawaliNa." Seh jenda kata Dibata. Ya, enda kebetulan ya, tanggal 17 Agustus ke hari Minggu, ma. Ya. Tetap nge gereja harusna negara tetap nge je bana upacara ya, me. Je upacara, je kan kita kebaktin. Oh ya, labo keren terem kalak gereja jadina. Tapi labo dalih, tentu banci kari runggun nggak terus apa pakai? Iya, saya panjat pinang si meriahna kari karaben nggak? Enda karena kemerdekaan, Paulus memang labo sekali dua kali bahas nah ini. Erkiteken memang Paulus banci mbedaken uga bedana sanga ia nggeluh sebagai kalak Jahudi i teruh kuasa Taurat, ras genduari ngenca ia ras Kristus enggo terbedaken ne. Sana mengem siteh ras-ras adi kalak Jahudi enda agama undang-undang kin. Artina agama si erpengakap maka keselamatenna datna arah kepatuhenna nandangi undang-undang. E maka dungna seh lalana undang-undangna. La bagi Undang-Undang Dasar 45 sekian nca butir-butirna, tapi kalau enda seh lalana si man hapalen. Ya, janah i teruh undang-undang e memang tuhu-tuhu bagi terpenjara. Buktina, hari Sabat la banci erkai pe. Di kune gedap anakta je gua. Adi ndabuh anakta ku sumur, gua siban. Adi la ita banci erdahin. Bage dagam meme labo nari erbahanca sekalak jelma tenang, tapi justru tuhu-tuhu tertaban. E maka, reh nina Paulus, adi gundari kam enggo i bas Kristus, pakekenlah kebebasenndu e alu mehuli, alu tepat. E me, Kam harus engkelengi, bage. Ula sempat kemerdekaan si ialokenndu e dungna mabai kam tertaban kaulihi. Artina Kristus reh, labo, Kristus reh e memang guna bebasken kam. Labo lit sura-sura Kristus mperbudak kam kaulihi, bage. Jadi, labo bagi pulah arah harimau masuk ku buaya, lang. Tapi bebas bas Kristus. Kristus labo ersura-sura gelah kita itaban ulihi, saja manfaatken kebebasenndu e, ula kari kebebasenndu e ipakekenndu ka jadi kesempatan ngelakoken kedagingen, nina bage. Sebenarnya kam, misalna, "Ih, enggo pa kita bebas." Bage. Kai gia ateta si lakoken banci. Je ka ia ka. Oh, bagi kalak si kade. Enda GS 68 EA. Oh. Melala senna bas. Weh, weh. Enggo tertaban ya senna je. Tertaban, weh. 120 juta, 25 juta senna. 7 juta senna. Enggo iket kap pusuhna. Weh. Bicara lit. Kubereken mulihken senndu e, bage ka e. Itipu kalak ka ia ulihi nina me. Oh, itipu kalak ka ulihi. Itipu operator si deban ma. Lepas min arah enda tena, masuk ka ku jenda tena. Enda pe kepeken nipu ndai denga kang. Aku banci kulihken senndu ndai, tapi masuk ke ku jenda nina bikin. Setor sekian nda kaulihi. Enda pe lenga dung, masuk ka ku je. Wes, ada kam adi sini Taurat da kam ia, misalna contoh, la banci erlua-lua nina, mau bage. Tertulis bas Taurat. Ula sempat, menurut Paulus, ula sempat enca enggo kita ndarat arah Taurat, masuk ku Kristus, oh, berarti enggo banci lang, labo bage maksudna. Tetap nge la banci, saja berbeda ia, artina adina bas Taurat, ula erlua-lua ndai e me dalan guna selamat. Bas Kristus, ula erlua-lua ndai, erkiteken memang kita enggo tinepa si mbaru, bage. Kita enggo manusia baru. Tapi mon-mon la ka bage, memang gutul kal manusia enda me. Misalna bagenda, kam sakit jantung, erkiteken biasa man lemak misalna, kurang olahraga, berpikir capek, me enggo naik kerina, e maka sumbat me jantungndu. Rehna dokter, bypass. Oke, kenca bypass, jaga olahraga, pertunduh ula telat, perpan pe jaga, pebue gerakan fisik, ula latih rukur. Enggo me ka aku sehat. Oh, enda pan ka. Oh, enggo la bita sakit pan lah, pan ka kan, tambah rika. Iya, bage-bage ka, ula min bage. Si enda maksud Paulus. Tetap nge la banci. Misalna, Taurat ngatakenca ula nangko. Tetap nge, enggo pe bas Kristus la banci nangko. Cuman berbeda motivasina bage. Adi sanga waktu bas Taurat ula nangko enda, gelah kam selamat, maka ula kam nangko, jaga dirindu, enda persyaratan-persyaratan harus patuhindu, alu persyaratan e kam banci selamat. Bas Kristus, ula nangko labo persyaratan selamat. Ban kam enggo selamat, jagai. Enggo selamat, harus kam bali bagi kalak apa, misalna contoh, enda kam anak-anakta menjelang-menjelang kai ke kerina, sangana sibuk ku perguruan tinggi lah deba, ku kedinasen, mungkin, ku kedinasen. Banlah contohna ku kedinasen, jadi militer atena umpamana. Ia olahraga kiam 12 kilometer sada wari, push up 100 kali, gelah ia lulus. Enggo kari ia tentera, labo ngataken sama kalak nai padah ia kiam-kiam. Enggo ia tentera, enggo rempet bagi aku enda burna. Wan kalak me. Weh, enda lenga merenda masuk kiam. Enggo pe bas kiam dengang. Tapi beda motivasi. Motivasi. Adi sanga merenda ula megegeh kiam, jaga kesehatan, gelah lulus. Enda enca enggo bas, enggo lulus, ada demi kesehatan nasa ia pejuang, lo banci pagi perang ia adina mbur, bage. Oh, bagi kalak si bypass penyakit jantung ah ndai. Bage nge dah. Kam jaga kesehatan e, lanai latih rukur, lanai kam telat tunduh, lanai kam man sembarangen, enggo bergerak, supaya jangan nanti kena jantung koroner. Beda erkiteken kam enggo bypass ah ndai, kam tetap jaga kesehatan, jaga makanan, jaga tidur, Gelah tetap njagai kesehatanndu ndai bage. Sebab kam enggo sehat. Gelah ula kembali, gelah ula reh. Ula reh mulihi penakit. Em ia si ate Paulus jagana. Jadi ula min kari dosa kam enggo merdeka, gunakenndu kebebasenndu e guna kedagingen nina. Ue, siataken kam bagi rubia-rubia perbahanenndu nina. Jadi melayanilah satu dengan yang lain, e kap pesanna. Sikeleng-kelengenlah bage. Jadi adi marenda bas nggeluh bas undang-undang denga, justru sanga nggeluh bas undang-undang denga kam dekahen kalak ngenen temanna, ia dalinkenna undang-undang e tah lang. Bage. E kap kalak Jahudi mikir, makana Jesus pe iintip-intipna nge langgarna tah lang, langgarna tah lang. Kepeken ia siatahen nina bage. Intipna nge lalap kalak si deban, bujuren ia ntah kalak si deban ndai bage. E je rusur, enda ulanai bage nina Paulus. Adi enggo kam bas Kristus, sikeleng-kelengenlah bage. Babai temanta, labo si timai-timai temanta, ja ndabuhna bage, lewatina kari tah lang bage. Mendabuh ia kari bage. Jadi macik kin pemikiran kalak Jahudi sope ia nandai Kristus. Enda kari adi enggo tandaindu Kristus ya lainlah bage. Erkiteken enda jelaskenna kerina Taurat enda kepe igenapi alu sada kalimat, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu jine." Bage. Jadi, enda me kuakap intina, ula siatahen ninta ndai. Da kam melala kap, ya, labo kekristenan aja, melala agama lah. Keberagamaanna ipakena naban kalak bage, batasi kalak. Bage, ia enggo bagi polisi. Ia polisi kadih namanya. Polisi rohani. Bage. E maka ingetndu anak-anak KKR, pernah aku ringan muridku KKR. "Guru, si anu la ertoto," nina. Kua metehna. Oh. Siapa tadi sini nggak berdoa tutup mata? Dia, nina. Oh, berarti ia dah kan ertoto teman e. Ia memantau bage. Jadi, kai bedana? E maka ula saling sikaratan nina, bahasa Indonesiana saling menggigit ntah melahap nina, tapi sebalikna, geluhlah i bas kekelengen. Bage, geluhlah i bas kekelengen. Enda me kuakap ia pesanna bas ogen. Ayat 16 ndai, sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu. Iya, berjalan di dalam Roh nina i bas bahasa Indonesiana. Terlebih ini untuk 17 Agustus mungkin. Jadi ula kari kita siatahen ka kita je ka. Oh, ula min. Jelas sikeleng-kelengen. Erkiteken kemerdekaanta, enggo kita merdeka bage arah penjajahan asing, tapi sijajahen denga kang kita. Sapi-sapi anak negeri, kai gunana? Weh, sitindas kang bangsata sendiri. Oh, kita kang si korupsi e. Dari mana sitindas-tindasen nge enda? Lalap nge labo terlepasken, maka ngelegi sada-sada posisi harus nge galar. Ndatken sada-sada sekolah, galar bage. Pehna kalak-kalak si berkualitas lanai lit harapenna. Ya, kalak-kalak si lit akses ordal-ordal nina orang dalam nge maka enggo banci. Seri ras siatahen e. Menghancurkan negeri. Iya. Dungna pagi lemah kita, ya, jajah kalak kam kita mulihi, bage kin. Kam kuakap pesan bas ogen. Mari ka siperdiateken khotbahta. Jadi, Mazmur 34 enda, enda ada kam pernah nge enda sibahas me bage. Adi bas dunia penafsiran enda igelari pujian dari dalam gua. Enda ada kam kisahna enda secara lengkap itulis i bas 1 Samuel 21 ayat 10 seh 22 ayat 1. Enda kisah asum Daud iayak-ayak Saul. E maka Daud kiam ku kuta Gat i Pilistin. Sanga si ndai pekulah-kulahna Adon. Adon. Pekulah-kulahna Adon. E maka luput ia arah penyerangan Abimelek. Sabab ada kam, waktu Daud ras Saul denga sada front, Da kam serangna kap pernah kalak Filistin. Gundari kiam ia ku kuta kalak si pernah sakitina, bage, ku je ia kiam. Jadi, pekulah-kulah adon nari ngenca cara lang bunuh kalak ndai mis. Erkiteken pekulah-kulahna ia adon, ya enda la ule kali oratna enda man bunuhen ate Abimelek, ulahina. Kiam ia ku sada gua, gelar gua ndai Adulam. Kapeken bas gua ndai pe, la ka ia nca je penghunina. Bas gua ndai pe nterem ka kalak-kalak depresi ka kerebas. Kalak-kalak si kiam kang. Kalak pelarian ka kerebas. E maka dungna, erkiteken Daud enda penulis sajak, penulis puisi, em tulisna me Mazmur 34 enda ndai. I je me isina Mazmur enda kataken Daud bujur, maka ia enggo iselamatken, bage jenari bannalah ende-enden sukacita, bagelah artina ban ia enggo pulah, bage pe kata-kata bijak, guna mpegegehi kerina kalak si sama-sama depresi ndai bas. Jadi semacam banna je KKI lah bage man kalak si pelarian-pelarian ndai ngkera je pulung si kiam si deba pelaus arah keluargana, deba pelaus arah bangsana, deba rubat ras seninana je, deba rubat ras ndeharana, je pulung je kerina. Jadi pegegehina. Pegegehina. Em isi khotbah te. Mazmur 34 ndai. Uwe, jadi dina sikaitken kari ku HUT RI, dagam karena kebebasan. Uwe, dagam kalak-kalak tertaban ka kerna pulung si bas gua ndai, kalak-kalak tertaban kerebas. Jadi kalak-kalak tertaban enda ipegegehi. Tentu dalam rangka HUT RI, ape ka dagam gundari masalah ekonomi enda sangana menghimpit. Dagam la hanya Indonesia, tapi hampir mulai kin penyerangan Rusia ku Ukraina, jenari iumputi penyerangan Israel ku Gaza, selanjutna perang dagang, ntah perang tarif Amerika ngelawan negara-negara di dunia enda, lesu kap ekonomi. Lesu. Jadi, i bas situasi hari kemerdekaan enda ula tete mamang, labo gegap gempita kal bagi tahun-tahun si lewat. Erkiteken la kin lit sen. Lang uga turun e, enggo tanggal-tanggal bagenda. Ya, enggo mejapa pe perayaan e. Ya. Artina menyambutlah olahraga lah, festival-festival seni lah bage. Enda lanai lit, la sen. Jadi ekonomi agak-agak suram lah. Bas konteks si e min Mazmur 34 enda si peseh, oke, maka adi khusus ayat kita ndai kan mulai 13 seh 16, bage, 16 seh 23. Adi khusus 16 seh 23 da kam, isina di bas tafsiren Dibata e me penampat nandangi kalak si meteruk rukur. E kap isina. Ntah pe Dibata e me penampat man kalak si benar. Kalak si benar si erlebuh man Tuhan, begikenna nina, bage. Janah ipulahi Tuhan ia arah kerina perbebenna, e maka uga gia sekali kelesuan ekonomi akibat-akibat situasi global enda, berserulah kita man Tuhan. Aku dagam sada nca pengapul bangku, COVID-19. La lit kuakap kiniseran keleken asa ndai denga pernah kugejap sepanjang aku nggeluh. Sepanjang aku nggeluh dagam kekacauan si pernah kunanami, meletus dalam Sinabung. Dung si COVID, COVID ndai la hanya kalak Tanah Karo kena, seluruh doni. Kita RC enda pe gelagapen mungkin, menam-menam gedap. Tapi terlewati kita kang. Oh, ya. Adi bage, sepanjang kita serko mindo penampat man Tuhan, pasti kita pulahin. Aku kuidah. Enda tips-tips nang enda mikin. Tutus. Erlebuh. Oh. E maka iperdiateken ras ialoi. Bujur. Jadi. Kalak bujur pe ngenanami kiniseran nge. Tapi ipulahi Tuhan nina. Enda si menarik, enda kan bas ayat 17 sampai 18 enda. Adi bahasa Indonesia bage nina, Tuhan dekat dengan orang-orang yang patah hati. Dan menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Maka apai kita si patah hati? Remuk. Ntah remuk jiwa, ntah alu erbage-bage hal. Patah hati dalam labo soal cinta. Iya. Patah hati erkiteken seninanta, sakitina kita, turangta, sakitina kita, anakta, sakitina kita. Patah hati erkiteken orang tuanta enggo lawes nadingken kita. Patah hati erkiteken teman geluh. Patah hati erkiteken iperlakuken la adil. Bage. Patah hati erkiteken si ipilih kita marenda i bas pemerintahan enda mengecewakan. Wah. Remuk hati merasa melihat, dikhianati. Ue. Remuk hati ngenen uga perdalanen negaranta enda. Remuk. Cakapken cape, ah, udahlah. Ue, madi tetalane ngoge berita. Kalak-kalak si bage ndeher ras Tuhan. Patah hati erkiteken nggeluh sebagai minoritas. Ertoto kal pe mesera naring negaranta enda. Adi buka judi lo kal mesera kal. Bage. Buka ingan apa to, prostitusi dengan buka murah. Buka ingan ibadah mesti benteri kalak. Patah hati kita, tapi nina jenda, Tuhan dekat dengan orang-orang yang patah hati dan menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Oke, jadi enda dalam sada penghiburan ipesoh Daud, erkiteken Daud pe, ya, bayangken min mamana ngayak-ngayak ia. Iya. Terpaksa naring kita sandiwara jadi kalak don je, maka selamat lagi nih. Enggo banci bayangken due pangan-pangan ina kang jendakan nampar-ampar je maka enggo begi kalak don nari. Kaya bas dalan sangana kundul e, buka kapdu, kapdu. Udah sandiwara, geluh la mate. Sedih nge bage. Saja, jumpa ka ia kalak si bage ka mungkin, makana sekalenda pakena kesempatan e ban ia seniman menulis lagu, ciptakenna sada lagu si isina motivasi. Bage. Tuhan nemani kalak si lanai piher ukurna. Isampatina kalak si enggo bene pengarapenna. Jadi dakam gelah khotbahta enda kari tuhu-tuhu kal menyentuh. Tentu pengkhotbah ipindo guna mengangkat peristiwa-peristiwa bas jemaat, ntah pe kai kin masalah bas jemaat e si sangana terjadi si menimbulkan kehancuran jiwa, keremukan jiwa. Kai kin masalah si idah bas perpulungenta? Perpulungen-perpulungenta si remuk hatinya man bana khotbah e. Jadi siangkatlah misalna ntah lit i bas jemaat tedesken perik si enggo penggel kabengna. Adi perik enggo penggel kabengna, perik denga kin igelari. Adi lo banci kabang. Bage, misalna, rubia-rubia si enggo penggel nahena. Rubia-rubia enda kam identik ia ras kiam. Iya. Enda penggel nahena bage enggo ampar je. Si erburu lanai perlu ngayak-ngayak bage enggo melegina men tegun saja, jadi enggo mampar bage. Enggo ia bergantung ku kebaikan hati kalak bage. Ntah pe lit kari bas perpulungenta ndehara si enggo tading si sada, pebelin-belin anak erkiteken teman geluhna enggo lawes. Ntah lit je dilaki si hancur pusuhna erkiteken usaha, ya kam lit kang jematta si i wilayah Taman Nasional Tesso Nilo nina umpamana TNTN. Enggo me kap ndur puluh tahun ia je, iya, bage kin. Enggo bangunna, deba enggo kerikenna, lako dayakenna taneh i kuta, pindahkenna ku jah, gundari buat negara. Ku ja nari me kap ndu ia lawes. Puskesmas pe enggo lit je, sekolah negeri pe enggo lit je. Jaringan listrik pe enggo mejile ku bas, aspal pe ban enggo ku bas, bage. Si kerajaan pemerintah pe je, labo ku pe kerajaan pemerintah. Bage. Jadi, khotbah e menyentuh kalak-kalak si bage. Enda me kuakap ia isina. Jadi, adi silanjutken ku ayat 19 seh ku ayat kita seh 23 me. 19 seh 23, ia, ya kan, isina, Adi bahasa Indonesia nina kepedulian Allah terhadap orang-orang yang benar. Atena ngatakenca, mbue nge kalak si benar enda pe menderita, ula kari siakap, adi kalak benar la menderita. Kalak jahat ngenca menderita me, lang kepeken. Lang kepeken. Mbue kalak benar si menderita, tapi bedana ia ras kalak si la benar. Kalak si benar enda pulahi Dibata nge ia kari arah penderitanna. Bage. E ka maka bas ende-enden Daud enda, ijagana kari gelah la sada pe bas tulenna penggel nina. Iya. Janah nina selanjutna, kalak si rate nembeh nandangi kalak-kalak benar, uga pe ihukum Dibata. Bage sokna Daud dagam babana kondisi geluhna. Ia dagam idahna ia sebagai kalak benar. Bage, tapi justru isakiti Saul ia. Iya. Tempa ia kal penjahatna ndai ningen. Wah, dagam mon-mon kita enda pe bage kang. Uga maka harus aku, bage ninta bas penungkunen. Uga maka kami kalak benar enda justru menderita, bage. Adina kalak jahat ndatken penderitaan, ntah lit denga siakap logikana. Uga maka harus ka kalak benar ka, bage me jadi protesta, bage protes kalak erkiniteken. Enda me kok kari si pebelang bas khotbahta, sada pergumulan si e nge rusur. Kalak dagam nina, "Ah, la gereja-gereja. Dari tahun ku tahun labo tutus, anakna jadi kerina. Kita aktivis gereja nai-nai nari, anakta ngelawani." Bage. E nge erbahanca la siakap tengteng. Ue. Kalak bujur, bujur kami ndatna. Kalak jahat, kejahatan kami ndatna, bage. Ue, adi logika manusia ma bage. Ue. La kepe bage. Adi man besur. Enda lang. Iya, enda me ia kuakap intina bas Hari Merdeka enda, gelah ya, terhiburlah masyarakatta, jemaat GBKP, gia enggo bagenda dekahna 80 tahun Indonesia merdeka, langa bo lit tanda-tanda kita minoritas enda iperdiateken, tapi iperlakukan secara adil, tapi tetaplah berpengharap. Ue. Aminna gia la bagi ukurta kal kerna perdalanan ekonomi enda kerina, tetap kita ndeher ras Tuhan. Ya. Mindo Ia kari si mpekena-kenasa. Sebab ikut temata, ya, Tuhan si mulahi bangsana. Labo bangsa si deban si mulahi kita, tapi Tuhan si mulahi bangsana. Jadi bage me kuakap, teman-teman, piga-piga catatan si banci ibahan kami man banta, mbera-mbera catatan enda mpeturah inspirasinta lako nusun khotbahta terhulin. Janah ning kami arah Retreat Center Sukamakmur enda, tetaplah ikuti channel-channel sermon bas minggu-minggu si reh. Janah Dibata si masu-masu kita kerina, mejuah-juah man banta. Mejuah-juah.